Thaum no ci nqaij. Ci nqaij. Ci nqaij. Tab tom ci nqaij lawm. Ob tug khau phim khau phim. Ua qab kawg. Pliag mas peb muaj npias coj los ntxuag na. Ntuj no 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 ces ib hmo tuaj ci nqaij, tuaj txhiab nqaij no ntxuag npias xwb. Cov thaub no tab tom saib khau pim thiab pim ntxi. Ho niag thaub no mas hais tias yog niag thaub coj ncaj, tab sis xyov puas ncaj thiab. Lawv coj ncaj na, npias twb tsis haus na. Koj puas haus npias na? Kuv tsis haus, tsis haus npias. Kuv haus piv xij. Koj haus piv xij xwb los? Yog tsis haus npias na, ces haus piv xij xwb. Haus npias los txuas kev phooj kev ywg, los daws kev nyuaj siab ne. Puas yog? Kuv tsis paub hais, kuv tsis hais yom. Ub, no mas nkauj kawg. No mas yog khau qaug tshaj plaws. Tim no mas los tag tsis haus npias xwb sab dub sab dawb lawm. Quav tas no mas, tab ywm lam ua no xwb haus heev tshaj plaws. No yog yawm maub tshaj plaws hais yog tsis nqaij ua ntej hau. Ub, ca sĩ Lâm Tấm Chó này hu nkauj zoo kawg. Txawm leej twg yuav hais tias kuv yog laib, yog neeg tsis zoo, yog neeg siab coob, tus yuav ua rau koj mob siab. Lawv hais tias kuv tsuas ntxias, tsis muaj ib hnub yuav hlub koj thiab, los kuv tsuas thov kom koj txhob xav li ntawd.